le tout premier des Sagittarius, Serpentarius alobi. Heureusement que Tossi Tomesanaki n'a le jeu du bois qu'une Ana. NEF. D'aucuns ignoraient qu'au bord de l'Atlantique ne fut pas le dindon de la farce. J'écrivais dans l'ombre pendant que la lumière s'effaçait. Ma prose était codée, subliminale, ne comprenait le message que ceux qui avaient la dalle, les en bas d'en bas. Lorsque la persévérance est malmenée par la résilience, après l'oisiveté qui est la mère de tous les vices, la Hesse devient la plus grande source du péché dans la Thèse. Elle fait jaillir les plus bas instincts enfouis au plus profond de la nature humaine. Les enfants du caniveau, les orphelins abandonnés, les défoncés des ghettos et les marchandes de la fleur de chair aux pétales roses et molles en savent quelque chose. Dans la thèse de la Hesse, tous les anges ne sont pas blancs. Nombreux ont la peau couleur ébène, roulant en escalade couleur sombre, à la recherche des gens d'en bas, désireux d'escalader les rochers du succès et de l'influence. Quand la Hesse épouse l'oisiveté, les mondés viennent vite nous solliciter. Même les anges noirs peuvent nous faire chavirer sur les eaux tumultueuses de la vie. Tandis que ma conscience somnolait, mon subconscient lui restait éveillé, me déconseillant d'écouter Dark Angel. Ma foi, il m'avait à la fois émerveillé et apeuré, comme un antique carthaginois face au spectre de Carthage. D'autant plus que ses yeux luisaient comme deux lunes dans un même ciel, à la fois captivant et hypnotisant. Il en a trompé plus d'un millier, leur faisant croire que leur bonheur se résumait à 2 millions de dollars. J'ai 312 au pied du mur, fauché comme un rat d'église. Mon cœur ne cessait de me susurrer que la vie est unique, qu'on ne vit qu'une seule fois et qu'il fallait en profiter. Mon cerveau ne cessait de calculer, de gamberger, brûlant de 1000 feux à sélectionner l'option à la fois la plus favorable et la moins néfaste. Mais c'est un secret de polichinelle, cela se sait, le prix à payer pèse très lourd dans la balance d'ici-bas. J'avais donc préféré écouter le murmure de mon âme apeurée, qui m'avait susurré que l'éternité de l'enfer n'en valait pas la peine, et qu'il fallait que je remette les compteurs à zéro. Je devais rester sur le droit chemin, quitte à retourner à la case départ s'il le fallait, même bredouille et bras ballants. Et ce fut la meilleure des options, car en enfer ou au paradis, nous n'allons rien y emporter. Vanité de vanité, tout est vanité, sauf le savoir. Tous ceux qui savent qu'ils ne savent pas sauront, mais ceux qui ne savent pas qu'ils ne savent pas ne sauront jamais. Nous autres savons que nous ne savons pas, ce qui fait que nous ne prétendons pas que nous savons. Donc tôt ou tard nous finirons par savoir, car à la mesure du possible, nous apprendrons davantage au jour le jour, jusqu'à la fin de nos âges. Et déjà nous savons qu'il vaut mieux vivre en liberté dans la pauvreté que de vivre en esclavage dans l'opulence au bord du rivage. Vanité des vanités, tout est vanité. Tout passe, sauf le savoir. Les monologues de mon cœur, Char de l'aisance Ganga.